Alim olmaq qolaydır, adam olmaq qıyındır. Atalar sözü bo halqımıznıñ toplağan hikmetidir. Çoq atalar sözleriniñ arasında Alim olmaq qolay, adam olmaq qıyındır degen sözler aqqında öz fikirlerim aytmaq ister edim. Dinimizde, halqımızda ille ve bilgi olmaq pek müim mesele ve bilgi, bilgili alimler er daim ürmette ediler. Amma bilgi, bilgi içün, ilim, ilim içün alınmaz. Amma unutmayıq, ilim eñ güzel soyı fayda ketirgen bilgidir. Bu bilgi ille insan halqımızğa fayda ketirmek kerektir. Yazıqlar olsun, tarihimizde az olsa bilgi ve ille saiplar öz bilgilerini fayda ketirmeyip zarar ketirgen, ketireler. Saqın qul olıp halqımızğa qarşı küreşkenlerge hızmet etkenler, hızmet eteler, hızmet etkenler bar eken. Olarnıñ arasında birinci aneksiya soñ vaqıtları mollalar payda boldı, imamlar payda boldı. Diniy kitaplarnı toplap yaqqanlar, halqımızğa zarar ketirgenler. Yazıqlar olsun, bu künde böyle insanlar da bar. Al olsa da barlar. Duşmanlarman çalışalar, adamlarnı satalar, çaqalar. Olarnı er, er kes bileler. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Muhammadnı hadisi bar. Ahiret kününde bilgili adam, baylar, zarar ketergenler bek qıyın olacaq olarnıñ neleri, aqibetleri. Onıñ içün Allahtan qorquñız. Doğru, doğru yollarda yürüyik de, Allanıñ şartlarını yerlerine qoyayıq da, Allanıñ şartlarıman yaşayıq. Birinciden, bizler musulmanmız, bir-birimizge qol tutayıq, bir-birimizge yardım eteyik, ilim alayıq, qoşulayıq. Adam bilmegen adam ilimli adamğa bar, ilimli, ilimli adamlardan barıp soraştırsın, ilim alsınlar, bilgiler alsınlar. Bu halqımızğa bek fayda ketirer. Men şay oylayman, hürmetli cemaatım, ümmetim.